Ato reforça Serviço Pessoal de Saúde Cirania e a fronteira Cova Lima no Bobonaro. Ministério de Saúde precisa apoio transporte e facilitar a tutula e mahira knebe. Tama sai legal no ilegal e a fronteira. Tamba durante ne Pessoal de Saúde Cira utiliza careta multifunção no tula e maba quarentena. Além ne precisa hadia condição quarentena e a município Cova Lima no Bobonaro. Ato ne e mahela provisoriamente rodi halo amostra. Fronteira e Tunubibi, município Cova Lima, da Daune Pessoal de Saúde na Polícia Unidade Marítima, continua ao serviço, rodinu ne, bele assegura, ema Indonésia no Timor-Ansira, no Betamasai, legal, no ilegal. E agora, Dagmos, e a Cova Lima, com a segurança e a fronteira, Pessoal de Saúde, com a segurança e tem a Polícia Cira, na Fatentau, segurança, atu. Hodi hatena turi itene emas itene maluk sira hosi Indonesia tamai karik baik legal ho ilegal ita sempre foti mai tau iha karantina. Travesa problema konaba transporte tama trans ita sira kula iha kareta spesifiku para atu bela tu halo servisu parte covid ninian. Kareta nebe ami uza dadau ka agorane kareta multifunsan atu tula moras bai ben. Maka ami uza lori halo transportasaun ema sira itene ema sebahira ema tama hosi frontera legal ka ilegal kondo hetan kareta ida betu la moras nina makba foto sira lori mai hatama iha karantina. Direktur Servisu Saudi Munisipiu Bobonaro João Batista Cardoso explica Munisipiu Bobonaro mos precisa hadia quarantina no apoio transporte atu nune bele transporta ema sira nebe tama sai ilegal iha frontera. Bobonaro ita wotcher hatene munisipi dan eve maka basically ho Indonesia ami servisu makas ika ekipa vigilancia halo hela servisu makas including dumos evita ema ser neve maka tamasai ilegalmente ne ita servisu amut ho polisia tenke akap narsa kaptura hotu ema ser ne submete ba karantina obligatorio selae sira tamu mai depois sira bahela ia komunidade ita tau sira hodi moras sira bele transmiti ba ia ita ne komunidade ne let tambane be munisipi Bobonaro sirvis makas hela ho entidade hotu hotu halo sirvis vigilancia incluindo evita emasira label tamasai ilegal bahela ia komunidade ne let. Quarentina e município Bobonaro retan apoio mobiliário Rússia Organização Mundial Saúde. No Dadaune, quarentina refere a sala Hitunulu. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.